Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Remember, tunakupasani I think last week tunapeleka nkhani ya Lizzy Nyson. May her soul rest in peace. Mtsikana amene ndithu anali wa ku Lake Malawi University uje timakamba zoti anaphedwa, not sure about the name, komano ndi ku University of Lake Malawi. So anaphedwa and ataphedwa anapezeka muneti atakulungidwa and neti ya udzudzu. So timakamba za khuzana ndi suspect amene adamupha Lizzy Nyson, and the suspect wake anali Shadrack Claver, dzina lake limene ndithu amene anali mlonda wa ku building chimene iyeyo makhala. By the way, amene simunayitsate nkhani iyeyo ndithu adachoka kwa Mtsiriza kumene amakhala pa rent, anali ngati student ku university ndi amakhala nthu ngati self ndi anali okanika, analephera kulipira rent kwa 2 months. So anapita kukakhala, anamuthamangitsa, actually anamuthamangitsa. I don't know kuti landlord akumva bwanji, mabe anyway nanga tingatani. So anamuthamangitsa kuti mpaka kwa kwenda makhala kuja pamene iye anakakhala sopano ku chinyumba ku 49 chinyumba chi building chosamaliza. And kumene kuja ndi kumene nthu zinapezeka kuti kunali mlonda amene amalondera pa building ipo, dzina lake Shadrack Claver, amene ndithu kuganizidwa kuti ndi amene anamupha Lizzy, mtsikana ameneyo. So anali ndithu akuyenda chothawa chifukwa nthawi imene anapezeka kuti mtsikana wasowa ndi tsiku limene mkulu ameneyu Claver Shadrack anasowaso atanyamula katundu wake, and anathawa anakakhala tsopano anali kuchilipa kumangochi amabisala kumene koko ndithu allegedly amabisala kumene kuchilipa kumangochi. So apolisi akwanitsa kumugwira. Apart from that, akwanisanso kupeza foni ya malemu Lizzy, komano foniyo ayipeza manja mwa munthu wina amene akunena kuti adachita kugula foniyo kuchokera kwa organiziridwa ayuso amene ali Shadrack Claver. So actually nkhani ndi imeneyo. So pakatali pano ndithu ali manja mwa apolisi, and tione kuti zotsatira zake ndi zotani, komabe chilungamo chikufunika ndithu chipezeke chifukwa this is not on. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.